madilim eh. Ay, meron pa dyan. Medyo madilim. Pero okay na lang. Madilim lang eh. Sayang ano, madilim eh. Wala eh, madilim. Kahit may ilaw, wala eh. Plus. Ayaw din eh. Ano nakasulat? Tomorrow it's together. Wow, tomorrow. K-pop, K-pop. Tomorrow together. Yan, thank you. Ganda. Okay. Yun lang medyo ano pa yan. Medyo ayan po ka na ganyan. Gawa ng mga bata patuta. Nice.